Ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanchumurelia Ndizi TV bwakire buya boka soa ase umuroberio w'ENSAKIA troyo motro bereto ko bari bwa elimo ase umuroberio w'ENSAKIA chitariki nemerongo etato omutyenyi no yoikomi omwaka gw'ekirubere nemerongo ebere nainye ni majenga omwanchumurelia Ndizi TV kwabeire gokubuka tumanya ngo kwabeire okubuka boka soa ase umuroberio w'ENSAKIA troyo motro bereto ko bari bwa elimo nyoranga lero nitikolia kabiri gochia ase omoelio ase koletera moroberio w'ENSAKIA starabe tokogenda ase omotimuko otamanyiringa ndilio rabe egoko era montemurelia Ndizi TV ase igo twabere kanyagusanga nintwe MAANGI aninamono igoro yali yakwabera okwegoke na kwimanye gwetera ase umuroberio w'ENSAKIA obere gokoragwa n'abantu bara bangi kurukinga kitiri cyabo Brighton Makoli Josephat Amisi ase boigo job MAANGI abere oyobere gakoyora umuroberio oyo ase entunda eye ase boigo twabere tokoyora na boigo nere FRIDAH KERUBO ko ndetwa tokochaka nere Dorcas Kemuma ase kumwanchumurelia Ndizi TV sanga 90 amanga aliyoko bagokwegoke na kwimanyia bose kwabeire gukwimanya gwetera ase umuroberio w'ENSAKIA gwetera asa matukatu abeire ase obokoreri bwaito amashabiki aito kurwase county ya Kisii ebunge kitutu cha South ebunge kitutu cha North Wachoge chacha mwachoge urabu nyali bali masaba nyali bali chache bonchali bobasi sauti mugirango mwensi soa ase umuroberio w'ENSAKIA county Nyamira kitutu masaba urabu west mugirango north mugirango mwensi soa ase umuroberio emambi isya abono ase chikaunti tuntukana ine county ya Naroka Homa Bay Migori nabo igoto tukubali bene moso umuroberio w'ENSAKIA ase emambi isya abono tukana sinze chiricha isiko enseria ya Canada Shem Keburi otuwakilisha ntobwate Kevin Ntabo kurwa sensemeria ya se Atoll ekurwa bose Washington State tubatwara Eric Machukibe kurwa senseria ya America mwensi so asumuroberio w'ENSAKIA ensemo area Middle East tubwate Dolphin Mora na mashabiki ande kurwa sensemo eno batukubali nebene moso ya asumuroberio w'ENSAKIA emambi ya abono toikirana aboigo asinse mochonsbi kirintanyara gwatira na imoso asumuroberio w'ENSAKIA emambi abono tokumolekera amanga abere akwene kiwaswe ngomanyinga kira chikuraga ensa monenusu ntobe tukwalenia omogenyo ito studio oyure Steve Arika omo MCA wewodelia ya ibeno nomo MC obera kubwa bikombe nabo igo nigabiro musani omonene Ndizi TV gati abantu zobeta kana barobo emeremo asensemeria ya kisiasa Ndizi TV ne TV yabere enamba mone TV yabere gukora emeremo ya yege kumurikira mangana kisiasa ase enchera etabwati bwanjirelia bonde bonse nabo sanga naintwe enchera ogochakiwa kwa Ndizi TV kwabere koleta amoncherio ase siasa cha Gusii ndo tokumolekera MAANGI aitwatogerania ase miaka etato yabere geko era kundu mwanchumurelia Ndizi TV kikuguranga malio gyabere soa asembeo manyanga omoroberio w'ENSAKIA obeire kugochaka nkuruko job MAANGI nokone kinga chibichechi boigo na malio gyabere ikera asenchira jobo ikerano nere Abigael Nyanchama Nigeria na KERUBO FRIDAH mwanchumuliria ni mambingia na ndeto kumirana ase mbeo litkoria Jumatano Women Crash Wednesday asumuroberio w'ENSAKIA bono mambia Nagasemere kwanenga kwa veire gukubuka byangu abetoko gutwara ubutuko bwarenge obuya kegima kondo manchumuri nako iguro ya mintoja bagateba neli tukolia kabere gocha omoelio asomoro beli bw'ENSAKIA Ndizi TV
Kolende nga mwanchumuli na bogosangana into tomanye ngaki obokoreri waitu bwabeire gochasole na bogotomanya nga nkikilio rabe gokoinyera litukeliga lya Jumatano manchumuli na mange tobere tugokwanera kutwaka chage tomorobiriga bwensakia kolende bona botambe weka tobeto gochgoika omoilio getingali tukolia angio na litorabe tugosieka officially sekorwa segeta seni kia Ndizi TV ko manchumuli to kwaligani bena simambi yabona igasangana intwe elinde otumanya soko bati umoroberi koru nyekwabere gogwikira naseke bago kiago anyembono kuboka sangana intwe gwetra sensemeri emitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net boigo sangana into gwetrase namba yesimi ya 0792192834 unabutambe nigo tugochaka nikibungo kelitko ekibungo kelituko bunagekoletwa sore n'umurubirio w'Ensakia. Okay, nigo tugosoma kurase gitabu y'abakorinto yeritangani isato osoma kwaye isano na isato naboigo oyo gosimeka na oyo kubeka amache nigo barenganitie na kira omonto na nyore engere yaye korengana buna emirimo yaye ere ekyo nekibungo kelituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'Ensakia. Manchumuli eria nigo twasoma korase gitabu ky'abakorinto yeritangani isato isano na isato asekebungo yatatebingana boigo yo gosimeka no yokobeka amache nigo barenganitie na kira omonto na nyore ngere yaye korengana buna emirimo yaye ere manchumuli eria kebungo nigo segeta emambia yabo no iga nga kibuno gosimeka gosebuna ogokore emirimo yago nigo rabe gokwenyorera engere yago korengana n'emirimo iri kwabeire kogokora toba kogokora emirimo emeke obe gokoganya konyora lige saline nekegima igo emirimo iri yago gokora nabo konyora engere yageria ebwenete. Good morning Job. Good morning Fridah. Kwabukira Yembyambo getikigima na boigo munguro bedera kongigorera lichukoria rero tukori engencho kegima lichukoria Jumatano Women Crush Wednesday na bantu akuboringa na FRIDAH gochebose amenya gombole ndamuna twa gwanchire na kwa bero koleto moroberio w'Ensakia na kwa bero ko yo Mesia wetera aseri sekoriao wetera asaga simairo kao wale to bonchoria FRIDAH kwa baboli amaboli ogetama ya abo semia abonchole wakonyire bi ebyasara byakinira soro gongo rwa Gusii ine ngayogotia nyombango chi monda tali gotia oze KERUBO tali gotia nje aya nyombango chi igo ngai barakonyore bono tomerane tu mitandao rugorale ngakyokoro kwe mitandao Facebook Feriza Keri by the way TikTok at FRIDAH Keri YouTube gali so atonyore the lioness igo kimwe igure igo amoko murigia tinseme chichonse na nje muranyore nje ngoro ku Job MAANGI official Job MAANGI na abange bale so wasense media Facebook ko linga Job MAANGI official na YouTube Job MAANGI official koko so agali nimbi ngo kingo sanga nainwe igo ntori gokorera gaiga tobe tokwenda gusanga nainwe sekolende FRIDAH itukuli alanda tuchengere abasubati bali mea Ndizi TV abasubati babiri abengencho tumanyango ngo chengere mambia bano tuchake Nyanchama Abigael our able producer yokweneke ngakire mambia ngo tobekara sembeo kweneke ngachibi channel yogi beri kogwikirana na asole senchire ya bene jengende ase manager ni ntangani okoro kunga Janet Nyamwamu ekona ikirenete ikandizi TV na kore skuru ngonya koligi emeremo ngonya koligi internship ngakira na ase Ndizi TV nkanyoranga na station ikekonya kobekuriko kekonya koyinga ikira na ase Janet ngasanga nere kana batingo sanga nere mate njena mate manager ukona nere gesongo ngacha nege songo kilinso mete skuru utatini nsengo nege songo nkorano gande eno murobeli oli omugano itongo ibiro songo nkono gande ono kabingo sanga nere nkomulinga
good morning madam, how are you? Akataka ngiote ya job. Mbuya kwa harunga. Akimane tuko nkwane reke Gusii. FRIDAH nganyoranga numusubati olenge bwaketi. Akangaliga ni bene agantebinga kora abera atatu. Gakora sound checking na meta mangana editing kiregento gakora iga. Akabreta na gase sagategera usibindi byabere buya. Litukolia lenge ngati tukolia ngeri ya Ramis. Ijuma gantebinga genda sina alira chakira no na mauni. Nkagenda nkagari. Amatanga nale alenge kenyoro angene kenyoro geito nganya na matanga manene amatanga yo kale my the FRIDAH sikia karanya sago sini iko I started on a high note tinga kichino lyo musobati oliko lyo women repa okorokunga wili kista nyangita betega gusira imekenta matanga yo agatwara baraya banene agatwara omo senator Kongo agatwara Ben Mumanyo rengo mubungo borabu agatwara aboigo dance tanomari kegero yo wilkisti garenge omuwakili nabo igo agatwara abanta bange anana no deputy governor James Gesami bagatoka gari igakarongo cha ne story ya FRIDAH nigo yarenge story remolero asikulinde boigo ninyorete nga boigo musubati beta kungalire ya Ndizi TV yo ndenga my brother na Sara Nyarangi on Twitter Sara Nyarangi on Twitter karaiwete ntara akoroboto ikarambolinga job how have you been igo nko bagingo chengera abo babere anemono ase okonda na gonkonya na boigo ngo chengerande FRIDAH KERUBO chinga kina bete nkonyora obokongu ekero kwa arangire tugo ogacha mu ase mu ntari kumweba Dorcas Kemuma ekera bete ka kongarige ni bene asomoroberio gwensake bene tokarakora nere mirimo kurinde gaikera angigati akabaga kuruara kurinde akaba ukabuko buhatera asensema na twabete kubwaterana naye na boigo Abigael Nyanchama ngomo chengerande ase mambi jabono okay asensema yaye Mildred Mumanyi kegeto tato chingira basitoti bonsi me Ndizi TV Mildred Mumanyi korwa sensemeri ya Nyaribali omusubati Nyaribali obino kwali kanyaribali yari okwano kato mention Nyaribali hashtag umuntu mongaini omusubati Mildred Mumanyi nigo tuko salute by the way abantu bari abatanga ni babete baguchaka na Ndizi TV Mildred Mumanyi nero bere gakolemerera ibintu byonse ya Ndizi TV goikera ogosiego kwaye igabere gakoletera omurubelyo bw'obulimi n'obonda bere gago interact n'abalemi skoga aliyo bere kagusanga nabarabona bayigo gotosemia ngakitubwenete gwekinia gwetera obulimi atari kweba ensema ya Dorcas Kemuma sama tuko twabete tokobera nera sensemeria editorial in terms of news nabeto igwenye nchokeyima yotenga litware ko endereza guko nero tware gwetana nere gali town because it was tebete gutochora matko yoko enda sumutimoko igono musubati twabete toko etana na nere town eri tukabatokorija mukunya ko monyera ne chabisima osani wino nabo roje FRIDAH no musubati oro motoyera rukeyima omaite ichinsago kwana ne ichinsago kira no musubati wingencho kigima na bete ngo so akira bete ka kurwara ngabango mubwatero morovelio wensakia no muntu tabete ka koigo bobenganga kiensemo yane gwacha kongeta na bangeto kobokoko ngabanko genderera asobo toerero jengo chengira Evalino Osero matina muroche kinde skuru alenge ketembe ngatebanga angaki musubati akosoma news bijaiga kulende konekera na Ndizi TV lakini gachite maiga kulende sense media reporting akaratu tenenera kulende kongo cha Ndizi TV no nyanga na mutanga ndete bintu mbire ntambanyite asamanga naria yokosoma habari no na sense media encherangu gachi script nigo abete gakonda kigima mbaka akambwate mbaka akaene kinga na aberi inkumanya gosoma habari aligo chaiga no nyata gitukolia gosoma news obanga wikira na ase studio angesa 5 iga onya kulilinga job gwakolire orankonya go download chi story akabaga ko gakonda na gonkonya anemono wikira ase na aberi wikira na ase ngobagi gosoma habari Okay, Evalino Sero, she has been my best friend. Nero tu asoite nereli tukelimo asigita seni Ndizi TV. Kernare ko report
nere nali ariko report akabu musani wange kigima kerna rekoenda kurigia chiclips chense yobonchereria ndobete tugutara nere sana ase chiro na bete gakonga ida sense meyo na deni gongo muchingira emambia yabonaiga musubati Saulini Mbaka abantu bangemba bwanyete but she has been our general manager sense media marketing na boigo HR nero kondo toligeri biashara ikogali chi advert obeiro ibwenge nchoke gima no musubati umobwete nyasai kigima and obeiro ibwenge nchoko tesegeta asegeta seni kiandize umurubiri w'Ensakia tokwero tararanga evangelist Saulin Favor tebanga umurubiri w'Ensakia noro anchete mono nanjete mirubiri yende kwendo uyu w'Ensakia nigo omosoete nkoroine madiriga enchira umurubiri yobangire nigo gosoenze koyo kwikwa yategereire nigo bwanja nigo gocha immediately lakini obero yuwenge nchoke kima nigabero musubati obwate that concern ekero kwa motebiri no bwato bokongo bubwati ali mbakwira ukira ninga obeire gako enekinga kwa beire bakonyeka director Euphemia Kangena enero enekiringa at the end of the month mobuko ito gentongo gukerime getali konyorwa we salute you also director Euphemia Kangene mambia yabonaiga musubati Sara Momanyi nere akurunga Sara Spanish nere izamanga masasali Ndizi TV o nigabeto ikirana somuru Ndizi TV obeire gakobo yubwenge nchoke gima ni matenga matukuna MAANGI abeire gago director sense media ya news tali go kwa mono go kwa nerare nkwiwana na muri nkubeka murama ngana mwacho kabiyamba kaba gako ikirana bwe karato muroberio kwa kebembelio bereka kwa kiabantu bali abange ase umuroberio w'Ensakia asenchira jabene Mosfati Petronila Mukeira nero chageti umuroberio kebembeli hashtag kebembeli Gusii Urban Blaze nero mosfati obero ibwenye nchoke gima sensemeria TX abangi bamanyita sensemeria Gusii Urban Blaze nero nigotoko musalute emambia yabona iga tutarikweba mosfati nararo onkaka mwana iga me safe nero regokora mangana online sensemeri bariko bwaterana nere Petronila Mukeira asoko koletera umurubiri w'ekebembere Lydia Mose obera kokorera mangana iga moko raigera tego kwana akora through action obera kora mangana alia alingete sign language obero yobwenge nchoke gima umusubati oromo twere na mugamba wiki etana mukwana aigaso umurubiri w'Ensakia nigabwa tamaskani na obera bandegati abantu bangorokiria maskani amanene agwikira na Ndizi ontebinga Mr. Job wetaya hoteli buya azigo obere gakobega egati abantu balia babere bago tusira bene na boigo nende ndochenga nade tubwatu muroberio w'Ensakia musubati w'engenchoke gima Lydia Mose ometenga ibintu nebinge togochitwa kora isikogale bata angagetenga sama tukabosyo ntobe nende tokoumera na nende kogenderia ibintu twabete togochaka by the way do you know nga Lydia ase sabuneri togotumeka nyombe sabuni ya mache nero konyoko yerosia no musubati ogweto makegimba no musubati omoncherelia so Lydia Mose we salute you also this morning yakigima abasubati na bange ntubwate chi intansa ndariko mweba olonelfa FRIDAH chinga kichiri kwara chilto motimoko okamenda matuko kare kwana matuka bere rakine bakandora mabande binga bono diato ko musubati ra konya igasa ko bwaterake nelfa olo nere nigotoko batoko mu inyora emambi yabono tubate masela ndobwate abasubati abange babeire asin Ndizi TV ababeire abengenchoke gima ndobate akina Damaris nabanda bange Beki abanga bange ababeire bago sanga 90 nabo yokoba 90 ase Ndizi TV na kwene kinga emiroberio yabeire geko gendera ase enchira ere enyi kiranu askolende boigo eno niche I want to salute my mom
mama elmelda kerebi maangi obeire gagon sira kegima obeire gagon support kegima no nyanga no eni njirango se kaiga njirame seteiga nere obete gagon kinya. So I salute her very much for being very supportive on my side. I also celebrate one of my good friends, Veronica Kwamboka Angwenyi. She has been a very good, very supportive. She's a good friend of mine. People have been very consistent. I salute my mom this morning, Joyce Gesare Onchari, and on Siasogendeta Kobati Morobeliga, Manyanga, I know wing in China, Muswati wing in Jo, Kagarang Wang and Chiritinga, Chaso Wiko Winse. Igona Baswati once in meeting Abaswati Navangi to be to Kobater Nisko Gari, more especially a sense Medio Woncheria, Niongo Vadanilian Biamonosana, Moaveto you have wing in Chokegima, or Chasi Mirmoyane. Kirogotaragali se chiro ya daraja mbili, chiro ya nyakoe, chiro ya magena, chiro chionsi. Tobiri tokobwaterana na ino igoni gongo bakira mbiyamono sana ase okumbwatesia ase mirimo yane. Ede enche again tokere eking enjo kigima. Kurende FRIDAH abo igo imambiyamono kitande gochengera aba subati. Maitaba subati nabantu bengi enjo kigima. Abo igo aba subati oli kumanya omusubati como understand nabora korere komyo kigwenya getari enene eremia emotio Nairobi eliye kumulekera mangana ebintu birenge tobongo abasubati women are not meant to be understood. Women are very dynamic. They change bakunjeria asikira engaki FRIDAH nikeko geranga musubati onde wonse litaka kitiri kumurangari litkolitangani kumbera nase kalima tukonzi baraikirana litkolitangani nigo banje de go fegi ngeko gara FRIDAH nataka nitoboe siri kwa TV surely job takitento boe siri aseti ngeko gara litkolitangani abo park mpaka lirgo ikirasi kwa mwali kumbera 30 minutes tu okanzo oba busy nabako busy ayo takakora go pima ngaki kogechi ngaki asira yage gutira yaika no re patient abuno akora go pimira lakini kolendo muntu fule naro rabe gagwe kolinga na re patient ekiagero bamanyiro basomire kolitangani na bofe eri akabere na my thing we could chikirane se kolende no na kingo te beringa basacha onye umusubati roja gutare ta kora arika kora confirm to ra gore keriero to ro sindagera yao okolere koli nechi jirani ora kolere koli nechi jirani ai kora make sure ngoikira ngomanya go kora preparations are necessary. They are full of, they can disappoint you. Okay. Ase kolende boygo enchi ensemo yende na legote ase mitanda na tebanga omuntu takotaiti they can get very busy omuntu takumwakirese ndenga kora kutora kena sike fridge omuntu wikanyo legento akoba gago kora ego ntoba busy kake job ntoba busy Mundo wakere mi kwara atige kikwaro kako ngakere simi kindo morobe rwensa kinara agenda automatic break nara bwate simi yo no by the way umuntu nara ndabutore simi ndabyo mogeni achanyore tinda sibi no ine nyomba kuminga ki umusipati oyo esimi ateberete kugamana ndo mete bantu mbaroro barawakire esimi tari ngako goteiringa nerima agochaka kugoita story wona eno mete umuntu uko agago teikora muteitia ndara kuri kinare gukora usiri chianga kwari usibinga kora tene na turachaka kugamba no your time Filo mai ngodenga chianga chiro chino chire kirenga umuntu gwakire esimi kwari manyanga no opportunity yo mwali kwa watu mukugamba Ele opportunity tigete. Kuna. It's a golden opportunity. Omonto robo kire saa moja nje KERUBO nakabo gete gose saa 10 ingase nene gasia. Robo kire saa moja bona atagete ankorere chinsa na kernabo kama mbina ibange tenga kinsa gete na insa gete ngo korande gento gete.
Kwa mabwa no wengencho. Tiaba kero montori bagaga time chinse chiago nchiko barikava chiri kwa berego ko West by the way. Igo opportunity yo kwa misiri nga muntu turago. Tigari ke baadaye. Ogechi we igo ro chefrida. Igo ro lia. Lost that opportunity. Which opportunity? Ngoma tainga na robo yo kora sense. Abantu na bangira ende bakuganite. Abasacha na bakaba subati na bake. Ngote baba. Ngote baba. Kora yo butukibwa barango. Lige no na semi tanda. Asekulinde Frida. Kima tinga emgonere wa kuanire ngomonta wa keresimi. Hello. Na kikote. Kote meeting inde. Korati gake. Na de kote ba. Frida na asidi ni ende. Frido manya ucha kugambia mangano si hali kenyo. Wala bwandia maskani. Ekiro monta wote bili na hari bizingi monta wana tabo. Nkia ko insisted. Nando medora nyorenga egento kentare ko gote binkiare nga agent mono na boge koraganya. But you insist bano gwatana niki ata we ne emergency abata bano tiga motegere. Oja gote bintu bitayo. Habine bikoro byogo cyane mambe yabona mwancu muri ryo bizitira bakanda usanga na intwe anemono chimbwanchire chicho tali koba goko gokera anemono ase ubusani na boigo asense media byo bwanchani ebyoro chinga bwendete koba bigonchire tubata sentere tumutanda to Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na wetera sencherelia imitandao ya www.ndizitv.net asenchira ya avene ase imambi ya abono. Tebi abasubati abasacha baso nyumba mapema. Enkaya onerera bigotinina na matukonsi. Banga koigwa. Tebi yango asense meri abana siasa. Basubati kyabora goko rusirie go bimambe ose goko esiko ya bene anemone njira babira korokananga batenere naba sacha babo chinga kichaba kongo. Asensema ya siasa. Milio Diambo. Milio Diambo ngati ya bari ndabe nguruselia ego bono mambia alafu wavinyandeti ngati ya basubati bali batene inige siasa. Nabayiga sensemeri umugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga. Nabayiga sensemeri umwana siasa bati morugi atimetene kya koroko batanarire kako bakagotera nere umurugio Jimmy Wanjigi. Murugio Jimmy Wanjigi nere. Maite Frida no ne nchirokoro kyo bwanchania se koti dina bora abo Tanzania bana chebina. Tebenga. Press statement njirako muikange oberega ko bwenge njoke gima. Na sense moya yedor kaserigabi. The truthful woman. Bula benga basacha musubati abwendete abe noyo mubwete nyase ukubwa ekiagera ne rura begotinana naye matu musubati muna dorkas nkumusabirare nkumubekara samasabo asa amaboko yo munguru iko ligaba subati bamobwete nyasaye kabisa tubwate boygo no murugi o murara kibaso ngatara kana mona setene lakini obere oyobwenge njoke gima ase okomo sira na boygo no enumo gaba no itube county ya Kisii waro no murugi o ekotenena ne meisimba kwambuka tugwaranga na roamba kuba buhatani ere no soro kabisa no musubati no nyanga umugako kagose n'abana cyasa bandi ako bagagwe soki bene oikira na seme yegeri oba gakuruma oba gakone kinga obeire gako represent igo nabasubati toko batugochengera ase imambi ya abono anemono asenjira babeire bakoba abagosira abamwabo kabisa. Okay, ritweligaria Jumatano by the area ringe ritkoria director Kennedy Gisemba. To isire gotabukia wiki yiga. Director Kennedy Gisemba. No muntu wanchite kobwati umoruvili bw'ensakia. Tararale message ya na bogo kumyenga nkairera gachite mbuya karega. Okay, no muntu kero ausine director ekere message ya tumiro ase group. Na bogo tsinga handwriting
Ni a director Kennedy Gisema by the way. And I think I take over Sirelia. No mundo ito oboire sana by the way. Abange niko pamoboete. Onye na asichi director chance chi oboire ase Ndizi TV. It's director Kennedy Gisema. Ahora kana kubo mukali sana. No mundo taiti ko sorry by the way. Serious matters. Monde kera ko agasire aho kurigeri go cha baisa ko tainye kera ki kwa kole ubetari ko nyagwetana na ngako tai straightforward. That's the director Kennedy Gisema. No bwinge nchuki mana boiro beira autusira vene mwana kurutinga director beira autume message ningana yale kwa omoyo karokora omurubirio wensa kino kana lingi ase interview na bortu wa mabori ya makongu kurende ninyo tenga gwetera asa mabori ali na betege nkoere sana gotebanga ninki na chikokorera Ndizi TV mwana ya bantunga Ndizi TV has been the professional station abantu barayigamba bwate bari qualified ntueterete the rigorous interview process igo babiri abengencho kigima babiri bagotusira asenjira ya abene mambe bono ntari kumweba omwaziri otenenerete amangana yoboremi Alice Manoti kurwase county area ya Nyamira nere obere oyobengencho kigima obere gagotusira she was a one phone call away FRIDAH mwaziri matina bwate merime mengi asaba waziri wants be account Nyamira nene kurusiria ko bya semambe batebanga obero wengencho kima kinko mwakiresi minko mulikere mess igabera ku reply ko motebinga next week karibu studio oba kwebanga kigima ocha naba direct tari go chera bieka ocha no mo director iko pacha Nyamira account yaba represented asinchira ya bene ebyo mbego igombiro to beto kona bro bigodi namana yaba subati utakera ekembegia International Solidarity Foundation tugwate umura musubati Deborah Nyambane tugwate Tamariza igati yaba bange baba kone kyombekeli babeire bagutosira ase enjira ya bene asente kobeba ime yumuroberio wenza kitima itinga enseme bageni yaba subati mbarabe bako chengere mambya bona nabo tobere togocha na barabo ase studio n'abasubati abange ko barachi ko ngitanga na kinta bakwa na bonsi kolindo manchumurire tabere tokobwatana n'abasubati kurwa sekyombekerege ya daraja mbele vision antobwate nsemeri ya Ejen oyobere oyubwenye nchukigima antobwate omusubati Josephine kurwa nsemeri ya KTRH babere bagocha n'abasubati n'abange babere bagocha sumurubili bw'ENSAKIA bona mambya kuchinga na bangi bande tkotumurubili w'ENSAKIA ndobate Zakari Jesse outebanga live from Ruai big to my family Nancy Kemuncho na watu wote karibu ndani Embori ya Mosense ma live from Mosense ma King Point good morning Samson Ongaga Ruth Nyabuto Motari Kerosi Wycliffe Oramagi Anderson Moikobondo and my wife Martha Ugachi na my kids James Ugachi Ongaga and Kazibo Sibori mwensi so asumurubili w'ENSAKIA Lydia Mose kurwa enkinda watching live omoigwa wakinami kama kawa bitukuligia na mashabiki onsi Ocharo William watching live from Sensi Kisii Teresa Ombogo good morning live from Riyadh City tunde in Nando Chenga Henry Ochoki Daktari watching live niko tunde nani Richard Makor kururiana stage niko ndani hadi mwisho with my wife Divina Nyaboki na watoto Pifon Breton na Meshak pamoja na wote wa hadi mwisho Walter Rioba watching live from Nairobi Eric Osoro kurukuimburi Kiumburi Taro wake ya Vincent Bikeri kurwa gesere Keumbu Toreamo mpaka omweri Balozi Justus Ogechi Nyanchonori kuru Nyanchonori milimani no ara netko tumuroberi w'ENSAKIA emambi ya abono aspende FRIDAH bune botambe entunda kabere ni gotoswa sama gazeti sinko bali kumulekera gazeti area ya The Standard nanja sense mayane ni gongo mulikere gazeti ya Daily Nation korendo mwanchumuri ya tatosa somotimo komuke goto sio mechiduka ke goto koirana ntobe to kumulekera magazeti eri tkorerero
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'ensakia. Okay, nigo togosoma kurase gitabu y'abakorinto yeritangani isato osoma kwaye isano na isato nabo igo oyo gosimika na oyo kubeka amache nigo barenganitie na kira omonto nanyore engere yaye korengana buna emirimo yaye ere. Ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kego chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri jumatatu chinsaisano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu ubwo mubiro na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera yo mtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na wigo usonje mirubirio ito chinsemero ngebirenenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso Gusii. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro
ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwengokora umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biria abareri bo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumoto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsa isanu na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bo mobero na buo obonda bwao omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero shomo Gusii nyangweso ningenda tingokora nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire kera ritukuri Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amanzi budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwerega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numoiroroye rituko ria ijuma chinsa isano ne mochemugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye ayumure migiata kurworo gonkorwo Gusii nichisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imeyumu chobosongo asamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi Iliko manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Ne hano mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugocha Mama Tefi mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1
kero wachire mama matefi mitumba ntubwate obosemia ntuganetia barigereri bari siko bari batete gochaka biashara bachicha sema matefi mitumba elinde banyare ko bakonyora obosemia ng'a naki babonete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sema matefi mitumba kwanyorire kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Matefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na boko gora chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ubuna butambe kurubu muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira byubulimi nibinde binge imena isiko yorogonkorwa Gusii Owuru Superstores Limited. Buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibinde binge koni abari chituma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asege kagikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed
guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya uru superstore sionyo levi. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'Ensakia. Okay, nigo togosoma kurase gitabu y'Abakorinto yeritangani isato osoma kwaye isano na isato naboigo oyo gosimika na oyo kubeka amache nigo barenganitie na kira omonto nanyore engere yaye korengana buna emirimo yaye ere. Ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'Ensakia. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Uburimi nobonda n'umurubirio bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'uburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde bingeri imanye
uburimi bwa mugondo ubutugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Yake mwancho mwadiri ati ankwirani yago ikasentunda ya kabira somurubiri bw'ENSAKIA bono mambi asentunde yeiga tukumurikira ensemo ya magazeti nganchire ngwete ase gazeti ya Daily Nation epeje nentangane ekarumurikibe gazeti yo amurikirete engane mwamugabo igoro yobutukibwa abere bogokorekana ngaki abanyanyimbo ababeire bagotumika data yo muntu ase okonyora usinga kibabere bago track esimu yo muntu elinde konyora data gose information eli baganetie without the consent of the owner kire yaberege ko ene kiwanganigo abago intrude privacy yo muntu eyo erima mincha no boene bwa mwanyabantu kero kumurikira se gazeti ya Daily Nation page ntangani ne murikirete ankibono yobetekagwa kwa isikura sikiro kyo bokonyi bobura iwenseri gadikashagwa aberika wesokia na bingo kwana nga choro kwa ekindiki ngoli ogo ikirano kyagerani gatalinga sekiama gya UDM waigo ase page yo ne murikirete ngake omukagerwa oyo mobo boiti oyo betega kubwetrenwa na mamocho yokomoita Charles Sensemilia Wells Vago Victor Asirieta Victor Ouma Okoth na kiabetega kubiko biara Korea Jumatatu abiga sepeje yo ne murikerete na kibono Asensemiri ya mangana lingete obochenu na ki esajene ya makura Sensemiri ya Nakuru yaberike weso kebene na gukwanire gore yichinga kichinkongo abaroire bagendete gwitira asikinyigitari kubwatikana no murobere ya Oshif oskabusio ko ikasepeje ne ya kabere nemurikirete ngaki Ensemeri ya Kenya Institute of Curriculum Development KICD nakibona yachakire omurobelyo bokorwa amaigere gutia ase aborokia aba drama asibalingete gokinya ebirengo bya drama chingaki chiskuru chirabe chikoigorwa asepeje ya kabere baigone murikirete ensemo yaye Esajon Asensemeri ya Nakuru uyo manyikanite na Dr. Benjamin Magaregi Kenye nakibona abereka weso kebene nabayigo gukwanera igoro yobotutukano bagendeta kwenekigwa ase chinyagitali nigabereka kwenekya ngabarukura sensemo yabo ere nigare member Asensemeri ya KMPDO asabereka kwenekya ngabakora imirimo be serikali na batani kura sensemi ya KMPDO niko babete bakuruge kuro nene bakaegwa obotume bakaegwa libagali ogotumeka NHIF goika chitariki emeronge toto cyumutinyi o 11 nigabete kagwikirana ase kigambiro nabayigo kurwo barulinga nigo abarira bange babeire bagosiria magimabo nabayigo gotanyora obokoleri ase chinyigitali yanko bwatikana ngam nigale ko ligereria
omoroiro obwate cancer asensemeri ya stage 1 oyo otabete kagokorerwa surgery ekiagera ng'anigo ensemeri ya NHIF yaetera bakeko ba transferred gochia asensemeri ya SHIF. Oiga sepeji ya gatatu ni mulikirito botukibogendete kokorekana na babwatani korwa sensemeri kiumbikirigi ya DCI anene maiga yomukagerwa bwoboite oyomo aserieta Victor Oumokota betega kubikwa byera litkori ya Jumatatu ase amamochamo bwatrenti yokomoita Willis Ayeko oyore hecha oyoringechar asensemeri ya Wells Fargo asomo bero yo bete kogotoka chitariki 23 cy'umutinyi oikomi omwako yiga oyo bete gakubara sigika kya matuko atatu asensemeri ya Siaya ekere yabere botukibokora kenganigo okota bete kagokodisha enyumba ase omocheria o Nairobi askorende yaberege korokana nganigo abwate bintu bikeigo ase enyumba ya korende nigo ensemeri ya CCTV footage gendete korokya ngaki abasacha babere bachite bagapark ensemeri bagapaki gari yarenge ya Ayeko nande nakibabete bakobeko byara amagega ya Ayeko gosira oskabasio ikase page ya kanene mulikirete kibona asensemeri yechi family chiria abanchi babo babeire bakobora senchira yobotutukano babeire bakoenekya nga mbaganetie ensemeri yoborendi asamangana arengete data cyabo aya magega y'abanyanyimbo weso wese butukigokorekana nabo igokwanekya ngani gabanyanyimbo bagutumika chikampuni ase ogo track information y'abantu nabo igo kobabwata nenekero ekyombikiryo kwegerera obwene bwo mwanyabantu akiaberike goene kyanga eyo mamincha nobwene bwa mwanyabantu sepeji ya gatano mwanchu muriyeria ne murikerete ngaki asensemeri yebungenene na kibono yabeirege kumurikira igoro yechidil chia ensemeri yestima anene ekero muraibwensa bagakorere bene ngani go babigete mirubiri yokwene kyanga ngo chibaleko kyani ali gori liestima ensemeye wizara erengeta mangana yechinguru cy'umuriro anenekere koragwa no mu waziri opio wendanyi nigabiriga kwene kya kubwaterana n'iki kampuni asokone kyanga obutumiki westima mburigo chikoba ubuwekerengo keyigoro mono oiga ase page yo ne murikerete ngake wataneneka kwabereko kwene kiwagati ya Senate nabo igo ababunge igoro yechibesa kibwenete kubwatwa gocha ase county anene ekero county chiganitie chibe chikoegwa chibilion chiminya asikulinda sensemeri ya ebunge nene yaberige kwaneke nga chibesa chirabe chikobwatwa gocha ase county ne chibilion chimisato ne 53 aboigo asensema ya Senate nigo babete bakobwaterana n'abagavana nabo kwaneke nga chibesa chibwenete kwananwa ase county linde goikirana obokoreri ne chibilion chiminyo mwanchu mulira goikira kabwa sepije ya gatano nondekero moelyo bokumurikira egazeti ya Daily Nation emambi yabonega mase motoso ya gazeti ya The Standard nigo gwakirwa isiko mokonyumura iwense mokoruri gadiga shagwa obeire gakumanyigwa na bariya bare ase serikali enseme serikali tabanga nigo mokonyumura iwense gadiga shagwa atigate koba omokonyumura iwense tinga kichiria abeda wako isiko neke gambero ose ebunge enene ye Senate ase kindiki abete gako chorwa koba omokonyi umura iwense omojia Titukulana nigo ekigambiro kirachi go tware kimenege tindi astra kumanyanga ekina kiae ekikugendera bosinigo kirabe gego tenenigwa ase boigo egazde standard molekerete anemono igoro yenchera bono amaisonsi RNC amatemu a KCSC tinga kichiria amatemu a grade 6 kipsea ara chigo tabokigwa e wiki eye na boigo ni gomora iwenzeri Dr. William Ruto abere konyora chinguru chine na boyo konyora
ogweta big win for him my guy. Yesere ka aboseki gambero wanchira nanga umuswado rwechibeso finance bill 2023 obe gokogendera nabo igoni gazeti ya The Standard molekerete anemono igoro yenchera bono chisemi as university rabe chigotenena kubwatikananga no mugiro bwaba orokia as university ensemo yende ni gazeti kubolinga ningoyo ganete kumoita ajieko the HR guru or yorenge managing human resource manager sekyombekeria kya Wells Fargo epeji akabere gazete The Standard nigo senator bwe county ya Busia Okia omtata bere gakomo chumo waziri wobo chenu CS Baraza anemono igoro yomoroberio oria osha tebanga kubwatikananga nenchira emangana endrate nigo autebenge wizara yobo nigenda takongaina aba Kenya kubwatikananga nomoroberio oyu aseboigo baberire bakomochia anemono igorenjera etenda betekwenanwa ochia serikali usikura serikali ochie kampuni ya Safaricom Consortium hiyo koreta amo Safaricom PLC Convergence Network Solutions na Piero Limited. Tusikebusika sepeja tukazete The Standard. Ni morekereteng igoro yomonto beta konya omo HR manager Willis Ayeko oyo bete gago Syria obogi mabwaye asentira ijubu tukono kubolinga. Ningoyo moitete na ende ningoyo oligechie komoita. Ili komanya ayona mange igorere gazeti ya The Standard page ekugwati peji yakane egati The Standard kumurikira anemono igoro yomo konyu murawense obetera wako isiko ligadi gashagwa ase abera wesoki bena wewe winchira bera kwirwanira wetera ase ekegambero asaute abanige kyombegia ekumurikira obokurumi nabo igo ekumurikira chimbwa chabarai ENCC nabo igo nekelia agia AIBC babere bakubwatira na asukuliko mwaka isiko ase bono andate kwe egera kigima watikananga namangana ya onzi otabanga nere oromo konyi umurai wenze na ende njira betera wako isiko nigo yarenge mamincha yeri chiko siga temana ko bakwe murunganelia nigoro yenjira area ya standing orders and monjaro chikona na amatuko kominabere ya impeachment igo chalenge mamincha yeri chiko na bwenjira ababunge babete ba kwanira amangana kwanira anemono igori okoli kibando nabo igori ki amatoke aibate banga nigo ali mamincha ebose atalenge part of the impeachment osoro zeta page ko bwatia page ekobwati ni ya 5 ase bono serikali tabanga niga bete gagwa kwa isiko weteranga noria weterano mwatuni general wa serikali uyore Dorcas Odwo tabanga nigo katika shagwa bete gagwa kwa isiko ni bunge area ya senate na boigo tali mukonyu muraiwense na inde asense chwa Kenya peje kubwatia ne peji ya 5 ne moyo kwanera anemono igoro yenjira bono muraiwense rigati muraiwense Dr. William Ruto abete gakonyora moeso monene chinga kikigambiro kyabete wanchira na muswado uriwe chibeso finance bill to busesa finance act 2023 ochigwikira ngo yema ayokwamererwa ne kegambiro kiliaga court of appeal ono nigo babire bako yuanchira wono gochikogenda okora emirimo page ya 5 na kabiri gazeti The Standard murekerete igoro yenchira abantu bande kubwato na ko baba kubiswa asentira gutukonu ase Boniface Mwangi abeta kubwatwa kolende akaba gago toka lituko akabo tunenda akaba kubwato ko kolende nigo gukira bono iga enkaya Scoffin oko Otieno alazma verika oko enrete koba geko twara ogo cyano konena boyigo namabuli amange na yabete gako genda kubatikananga no kogora kwaye asinchira ere ejobo tutukano mwancho mureli ya Ndizi TV abona nabayekera mwali okumulekera egazeti ya The Standard kwemanya mangira boko gazeti The Standard obe kwemanya aliya tutaba tubo kwanera mwancho muri gwikira gabu nigo togosoaso mutumuko mukeigo kwira nanda sege KERUBO sio tobe togosanga no mugeni bwili tukulia rero astora beto kumirana no mo MCA kurwa se ward area ya Eveno Sevarika
oyurabe kago tumanyanga ekerabere kago ikira naga igasi getaseni kia Ndizi TV nimetenga sama tukamangi obere kago cha impact kia berege korenta asensemeri ya siasa igo mwanchumuri to skatonyegera ngoira nande tobeto gusanga mange. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Gento tikeria kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire buye korera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora imirimo dukwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kego chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net